Witōm was bardzo piyknie. Dzisiŏ ôsmŏ czynść ślōnskigo słownika. Jak to dycki, jŏ byda napoczynać zdanie, a wy sprōbujcie go dokōńczyć. Tōż zaczynōmy. Jak bajtle idōm do zoo, to kożdy z nich wiy, jak wyglōndŏ afa. A jak Jorguś robi gupi maski, to gŏdajōm, że szczylŏ afki. Skuli tego, że Halinka je mało, to muszōm i we kole podźwigować zic. A zaś w dōma Halinka rada siadŏ na starzikowej ryczce. A mamulka, jak jōm czoszōm, to zapinajōm i szkuty w dudlik przi pōmocy szpangi. Mamulka sōm paniczkōm, tōż noszōm we uszach załośniczki. A jak zaś idōm na miasto, to nakładajōm szumny klajd. Tatulek zaś sōm panoczkiym, tōż na głowie noszōm hut. A że tatulek źle widzōm, tōż muszōm nosić brele. A pod galotami zaś tatulek noszōm spodnioki. Myśla, żeście wiela z tego ôdgadli. A jak żeście mōno wszysko ôdgadli, to przyciśnijcie ta podźwigniōnŏ ku gōrze gorść. Dziynkuja piyknie.